Thessalonikate kianga Paul laikhak khatna bung 5. Toupa ni. Himahleh unaute aw, a hun leh a ni lam thu himhim gelhsak na kiphamoh kei uh. Toupa ni tuh zanlai in guta bangin a hong tung ding chih noumau ngeiin chiantakin na thei uhi. Muanna leh bitna chia a gen laitak un numei nauvei bangin thakhatin manthatna a tung ua, a tung dinga a suakta kei hial ding uhi. Himahleh unaute aw, nou zaw huai niin guta banga hong bingphawn dingin mialah na om kei uhi. Vaktate leh suntate na hi vek ngal ua, zana mi na hi kei ua, mial a mi leng i hi sam kei uhi. Huaiziakin midangte bangin i ihmu kei ding uh, hak niin limsak zaw ni. Ihmute zanin ahi a ihmut uh, zukhamte leng zanin ahi a kham uh. Himahleh eite bel suna mi i hih ziakin ginna leh itna lumtawiin hotdam lametna lukhu a zangin limsak zaw ni. Pathian in thangpaihna thuak ding hilou, Pathian thang in a thangpaihna thuak ding hilouin, Toupa Jesu Khrist ziaka hotdamna mu ding zawin a hon chi hi. I hah in leng, i ihmu in leng, amah toh i hinkhawm theihna dingin sih sikin amah a sita hi. Huaiziakin kihanthawn tuah chiatin na hih zel mah bang un, kitungding tuah chiat un, kithuhilhna. Huan unaute aw, na lak ua semgim leh Toupa a na heutu ua na om leh nou hon thuhilhte thei dingin ka hon ngen ahi. A nasep ziakin un it in ngai thupi mahmah un, noumau kituakin om un. Tuin unaute aw, ka hon hanthawn uhi. Dan lou a omte hilh unla, lungkete hanthawn un, hatloute panpih unla, mi tengteng lakah thuak zou takin om un. Kuamah in kua gitlouh leng gilou a thuk lou dingin pilvang un. Thil na kihihsak tuahna lam uah leh mi tengteng tungah na hihsak lam uah leng a hoih lamlam zui un. Nuam gige un, tawp louin thum un, bangkimah kipahthu gen gige un. Huai tuh noumau lama Khrist Jesu ah Pathian deihlam ahi. Kha phelh kei un, thugente simmoh kei un, bangkim enchian zaw unla, a hoih lam peuhmah len tinten un, gilou lam peuhmah ah kihemkhia un. Vualzawlna huchiin lemna Pathian ngeiin nou hon hihsiangthou sipsep hen, na kha uh leh na lungtang, na kha uh leh na lungsim uh leh na pumpi uh i Toupa Jesu Khrist hong pai chiangin gensiat beiin humbitin om suak sipsip hen. Nou hon sampa a muanhuai a hih leng ahi ding hi. Unaute aw, hon thumsak un. Unau tengteng tawp siangthouin chibai hon na buksak un. Hiai laithon unau tengteng kiangah sim ngeingei dingin Toupa minin ka hon ngen hi. I Toupa Jesu Khrist hehpihna na kiang uah om hen. Amen.